Dwi'n mynd i wneud rhywbeth bore yma nad ydy llafur yng Nghymru'n fodlon i wneud. A hynny ydy bod yn onest a chydnabod bod y sectora diwylliant, y celfyddydau a thraftadaeth mewn argyfwng yma yng Nghymru. A llafur sydd ar fai am hynny. Does na ddim gweledigaeth ganddyn nhw ar gyfer y sectora hyn. Does na ddim uchelgais, dim cefnogaeth. Ac yn fwy na dim, mae'n ymddangos i mi na does na dealltwriaeth na awydd i fynd i'r afal efo'r heriau. Gyda diwylliant a'r celfyddydau mor greiddiol i pwy yda ni fel cenedl, mae o'n darcalonus sy'n bod ni wedi cyrraedd sefyllfa o argyfwng lle mae'n casgliadau cenedlaethol ni mewn peryg a chanoedd o swyddi wedi colli. Mae drysa ar gau i leoliadau oedd unwaith yn llawn bwrlwm a chreadigrwydd a chyfleoedd i bobl o bob oed a phob cefndir i ymwneud efo'r celfyddydau neu weithio yn y meysydd hyn wedi crebachu a'i cyfyngu. Nid dyma sut dyla hi fod ar ôl bron i 6 mlynedd ar 20 o'r gyfrifoldeb dros y meysydd hyn gan yn Senedd ni'n hunan yma yng Nghymru. Dwi'n aelod o'r Pwyllgor Diwylliant yn y Senedd dan gaderyddiaeth Delys Jewel ac yn Ionawr eleni mi wnaethon ni gyhoeddi adroddiad oedd yn cadarnhau difrifoldeb y sefyllfa wedi dros 10 o doriadau. Mae o'n adroddiad diflewyn ar dafod ac yn danos bod Cymru yn y trydydd safle o'r gwaelod ymhlith gwledydd Ewropeaidd o ran gwariant y pen ar wasanaethau hamdden a chwaraeon ac yn ail o'r gwaelod o ran gwasanaethau diwylliannol. Mae hyn yn cyfateb i wariant o 69.68 ceiniog y person y flwyddyn yng Nghymru o gymharu â'r cyfartaledd ledled y Deyrnas Unedig o 91.12 ceiniog. Y ffigwr yng Ngwlad yr Ia ydy 691.60 ceiniog y person y flwyddyn, sef 10 gwaith yn fwy na Cymru. Fel rhan o'r ymchwiliad, fe glywson ni dystiolaeth gan lu o sefydliadau ynglŷn ag effaith y toriadau ar ei gallu i gyflawni a'r ddarpariaeth oedd mewn peryg o gael ei golli yn llwyr. Ac eto, pan gwnaethon ni graffu ar Lywodraeth Cymru, gwrthod dro ar ôl tro y gnaeth y gweinidog dros ddiwylliant Jack Sargent i gydnabod difrifoldeb y sefyllfa na chwaith ymrwymo i wneud mwy i gefnogi. Dydy hyn ddim digon da. When National Museum Cardiff warned that its doors may have to close last year due to the sorry state of the building, the First Minister at the time, Vaughan Gethin, said, "If you told me I had a single pound to spend and I can either put it into children's services or the National Museum, I think most people would know where I'd choose to spend that single pound." Well, safe to say that pound would not go towards the National Museum, but neither would he try to ensure that even part of that pound would go towards culture. Similarly, when I led a debate a year ago about the importance of the arts and culture to Wales, the then Deputy Minister for Culture, Dawn Bowden, spent most of the time shouting at me, but what about the NHS? Rather than speaking up for the portfolio she was supposed to be representing. As anyone that has any understanding or appreciation of these sectors will know, it's not an either or, is it? Children's services, the NHS and culture matter and are all worthy of investment. We shouldn't have to choose one at the expense of the other. The fact that culture and the arts are seen as nice-to-haves by our own government, rather than recognised as being integral to our identity, our economy and our standing on the world stage, tells you everything you need to know about Labour in Wales. They lack ambition, they lack vision, and their unionist mindset makes them nervous of supporting anything that fosters a sense of national pride. Neither do they seem to understand the power of culture to transform people's lives for the better, and why the right to participate and enjoy culture is considered a human right. If we are serious about securing the future of the NHS, then investing in preventative measures, such as lifelong opportunities to participate in art and sport, is essential. And it's not just me that's frustrated with the Welsh Government's approach. Andrew Green, the former Chief Librarian of the National Library of Wales, wrote an article last year which bore the title, "Why is the Welsh Government at war with culture?"
he expertly outlined not just the recent funding challenges, but also the historic ones, and how we've therefore reached this point of crisis. He didn't mince his words and concluded, anyone who works in the cultural sector in Wales, whose life is enhanced by the arts or who cares about their social, economic and health benefits, should be deeply worried by a government whose members can't manage to grasp the critical importance of maintaining and improving state support for cultural bodies and individuals, especially at a time of economic difficulty and hardship. And he's not a lone voice. Pedair ap Llwyd, who retired from his role as Chief Librarian last year, said, "My experiences during my tenure have revealed a gap in the political will needed to establish and sustain a supportive environment for the protection of our history and cultural legacy." Let me repeat that key phrase, a lack of political will. Ouch. This, despite the fact that both at Amgueddfa Cymru and the National Library of Wales combined, there is a maintenance backlog of tens of millions of pounds, meaning that the very buildings that house our collections risk damaging what they should be protecting. We saw what happened in Brazil in 2018 when governments ignored warnings by curators and continued to underfund the National Museum there. A catastrophic but avoidable fire where 92.5% of the nation's collections were lost. How would we feel? What would be the impact if that were to happen here in Wales? Hefyd, wrth gwrs, mi ydyn ni wedi gweld Michael Sheen yn camu i'r adwy a buddsoddi ei arian ei hun i ailsefydlu Theatr Genedlaethol yn y Saesneg yma yng Nghymru wedi i National Theatre Wales orfod cau. Fe gafodd Rhyd ap Iorwerth a finna gyfarfod buddiol iawn efo fo wrthos dwytha, a thrafod y rôl y gallai Llywodraeth Plaid Cymru chwarae o ran cefnogi'r celfyddyda. Mewn grym mi allan ni wneud gymaint o wahaniaeth yn y maes hwn. Ond be am rhwng rwan a Mai 2026? Be sy'n mynd i ddigwydd i'r sector hwn os nad ydy llafur yng Nghymru'n gwneud mwy? Mae dyfodol Opera Cenedlaethol Cymru yn parhau yn y bantol. Cwmni sydd wedi gwneud gymaint i hyrwyddo Cymru'n rhyngwladol a sydd mor uchel ei barch. Mae Adran Gerddoriaeth Prifysgol Caerdydd o dan bygythiad. Gyda'r gweinidog, gyda chyfrifoldeb dros addysg uwch, ddim i weld y pryderu am hyn, gan nodi mae 'na goleg cerdd a drama hefyd yng Nghaerdydd. Gan dan os nad ydy hi na'r Llywodraeth yn deall y gwahaniaeth rhwng y cyrsiau sy'n cael ei cynnig yn y ddau sefydliad, a pan bod angen y ddau arno ni yma yng Nghymru. Ac wrth gwrs mae sefyllfa coleg cerdd a drama ei hun yn parhau yn fregus, gyda'r adraniau eisoes wedi cau. Hefyd yn y brifddinas, mae Neuadd Dewi Sant dal ar gau ers i rac gael ei ganfod yno, ac yn ddiweddar, bydd rhaid i Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd gau ei drysa yn ddisymws. Ac bod yr amgueddfa bellach wedi ailagor, mae dal angen buddsoddiad sylweddol i sicrhau nad ydy hynny'n digwydd eto. Dwi hefyd yn poeni ar lawr gwlad bod cyfleoedd i bobl ifanc ymwneud â'r celfyddyda, bod hynny drwy ddysgu offeryn, bod yn rhan o gerddorfa, bod yn rhan o gynhyrchiad theatr neu gor. Hefyd yn crebachu oherwydd y toriadau, a bod yna risg. Mae dim ond yr rhai gyda teuluoedd sy'n gallu fforddio y cyfleoedd yma fydd yn gallu cymryd mantais yn y dyfodol. Mae o'n wir hefyd o ran y cyfle i fynd ar drip ysgol i amgueddfa neu i theatr oherwydd bod costa bws mor drud a'r grantiau gefnogi ymweliadau o'r fath hefyd wedi llai. Mater arall perthnasol wrth gwrs ydy'r ffaith bod hanes Cymru yn parhau i fod yn elfen llawer rhy bach o'r cwricwlwm, gan olygu bod gormod o blant yn dal i gael eu hamddifadu o bod hanes eu cenedl eu hunan, heb sôn am ddod yn siaradwyr Cymraeg hyderus. Felly gyfeillion, heddiw dwi eisiau sicrhau chi fel aelodau o'r blaid a hefyd sicrhau pawb sy'n ymwneud efo'r celfyddyda a'r sectorau diwylliant a threftadaeth yma yng Nghymru, ein bod ni fel plaid yn gadarn ein cefnogaeth i'r sectorau hyn. Mi ydyn ni'n deall a mi ydyn ni'n gwerthfawrogi i gwerth, a mi ydyn ni eisiau gwirdroi y sefyllfa ac mi fydd Llywodraeth Plaid Cymru yn gweithio sicrhau mynediad i bawb i ddiwylliant ein cenedl. Fe fydd nifer ohonoch chi yma, dwi'n siŵr, yn gyfarwydd hefo'r dywediad cenedl heb iaith,
cenedl heb galon. Y cwestiwn pellach ydy, heb iaith na diwylliant, fydda Cymru hyd yn oed yn genedl. Mae gynnon ni ddyletswydd i wirdroi penderfyniadau niweidiol llafur yng Nghymru a gosod trywydd newydd i'n gwlad. Ac mae diogelu a chefnogi diwylliant ein cenedl yn greiddiol i hynny. Ymlaen.